26 Asrambari constituency ni bising khobjak East Champawar village committee ni Ujon Moidan gamio tongnai khoroksak takuk Bir Kumar Deborma bini sajla Wakirai Deborma umor bisi tham bo malaria hamya bemar bai koboljak tabuk Khwai district Sakhamnogor saknai jagui tongo bono thangai naikhatai chubachu khlaigya Tipramotha Khwai political district working president Borumgana Krithip Deborma block committee member Borumgana Monoranjan Deborma vice chairman Borumgana Manav Deborma no khoboi te kubuni adongro sar songnor tini bor phalimani puila hambai tini media person dong jong tini 26 Asrambari constituency ni onggoi tini Tipramotha ngai jong kahaswa to khana plaza tini Khwai district hospital ora jong samuka tini takuk Bir Kumar bini nok kai Purbo Champasora bisini Ujan Moidan kamini ini Bir Kumar Pusla ini Cerai Wakirai Deborma bini umurnya ka 3 bosor hairong ka borok malaria manjagai puila sini Tulasipur hospital phaja aro 2 din tongma olokai bornoro disas ba oro tanggo refer khairoka Khwai district hospital tau borok Khwai district hospital phaja tei borokni treatment khai tongo mate jong kanaka boni nukuno berai sukhaya aun bogo jong tini Tipramotha ngai jong tini borno je mante rangkoksa konke thumoi jong borno rangkisa subaso khalne phalekya jong subaso khana phaidani angga Khwai political district ni Tipramotha working president anbung Krithip Deborma tei an logi phai manjab kya sini 26 Asrambari block committee member sini Borongana Monoranjan Deborma tei sini Purbo Champasora bisini vice chairman sini takuk Norotom bosmo bosok phai manjaka tei phai manjak phekya sini Pochim Champasora bisini vice chairman Borongana Manav tei tongo sini takuk Ongodit tei logi tongo sini takuk Roton borok phai manjak phekya tong tini bormo je mansak suya bisini phono rang lesolonai borno chubasu bani phaja hambai takuk nono tini sini bagrani adong ro phaisuba phaimani bisingte neng bahai ma tongjaka leka am number sakta borok belai ana rosan manjai ang belai hamai mari karen jero tai tuin jero sikan jero sikan manjai ang borong belai hamai